contrary passages or say akenkan sama na se kyerɛ na ɛbɔ abura no kwasɛm sɛ addition na dum pɛmpɛnse obi a ayɛ de pa ye sɛ kɔta mu nyara yɛ usua owu ni sɛ ne yewu na afi na daache ani da so ya beduru addition ɛtɔ so ɛnkron atifi asɛm no ɔse akenkan sama na se kyerɛ no ɛbɔ abura yɛtwe ho abasisia. Sanse sene twosama kano no say ye abegudio say ye din eti say wakọ ahifie ana woni obi kasa na wafa abasem edi atoto ho the born no odi achem no obeje no because that no ntina na brabo tu okay na wetimi je nkwa dia even though so wu na nso mra meba biom no obenya nkwa ebema munyina akwa aba na afe yede enchia so nkonso efiri yen agye nkwapa Yesu Kristo nchen edi bre munyinara yenim yese sene onyankopon ene yen adi ni yie no sara na twedi ampon onyankopon oni mabusiafo nso adi ni yie edamase pa nso se de biara da mode mafidie edito London Ghana Memenda akwanjefo Sabbath School ena afe chosemu pensemu na ocha sako apro abeto yembio mabogafo no ayekrado meba be yi o machre ansa na edi edition na hyehye so mba ansa na no mayenkutie enwom emfiri singing band for ho yewia yede ni aka na beto am so. Free.
Yebeda Unianum singing band for us wo enwuma omodi adi ye nimu ama yen. Sene midi kan eka ye no mabekafo no aye krado mi yi o macha mu na fe ya hwe yen adisua enimo media musomfo Bismarck mensa. Ene ye wo adom me wo kwadwo densi amankwa eka me ho e wo hase kwadwo densi amankwa ya mu akwaba. Great kwadwo densi eda yede wase say ye tun safro and so watimi abase for edition imbre ya hwefo ne ya T4 eda sepa. Great me ba manimu a sister Agnes Tetenso na eti emfimfini sister age ya mu akwaba da send nso biom wa ma ho kwan say onyankopon emfa so enche ne edition for ade na me ba manimu pe ya Elder Hansen asamu so ene timenchen happy Elder Hansen ya mu akwaba great that say Sunday wa base en fa edition ma edition for ne ebeda mu amu hwe ye ni mu amu tie ye nso asepa ye sanse enye mu a ye nyesa edition na fe yes dia aseda kese nso ebe ma tre BNTV Ghana se omne boa ma se edition ye omne ko wi ase afana enyinara ye behwe ye edition no na ansa no ma mema Elder Hansen emo empire emaye adofo mama ye mompaye yedimafo yembofo yenjefo yeneja wosro edawase se ebre mu nso wo kire yen enidaso a ewo ho ma yen empo ewo wuo mu ene ye wuo mpaso yenim se ye nipa yi enye mre se ye beti ogu ase nenso waduminti una mwasem so kire yen se woni usori ne nkwa na ye judi a ibenya nkwa wo mra ye bekwa akodeda no yeda wase ne de nso befa yen so na kasa kire yan kasa na kasa kire wo ma e wo wiase afa na nyina obi a wotie na ye nti wase se wasem enkuntia ne ho na mbomu no ene no nyina ekobom se ye de akomapa esua ne ye a ene de beka ye ho na kire yen ne ye nti ase no ma ye hu e wo Yesu di mu nti amen amen enti wase akenkan samwa na sekire ebubra eno na ye ba behwe but my sister ge ahwe nka abosam no ede amaye nka abosam no ede amaye ewo John 5:39 nka abosam no na afi ye de awura ye adisua no mu osi mo hwehwe atro no mu efi se mo susu se mo wodan kwa wo mu na eno na edi me ho adanse amen amen great this is a very powerful message John de Mayen say yemfa enhwe yen adisua no mu first of all yendi kan hwe ade ba kwa amanfo gina so edi kan sembia sabe ene twosem no nti ase no ebo ebra kakra baako eye Lazarus ene sa osikani no abasam a wakan wo twose ewo Luke no yen kan sa abasam no na yenhwe sene ne nchiase no esitie ne sene yenti sa asam nase eyipa Luke 16:19 to 31 no sister age yenhwe sa abasam no ewo ho osi na odifo bi tina ase na ohye atade kokko ne nwrapa na ode asetina fefe gi nani da na onhani bi a watutu ekro nso tina ase a ofre ne Lazarus a ode no akoto na boboa no na ne kondo se odi impropro wa efri odefo ne punu so egufam no meye nanso akraman babetafre ne krumu na yeba se ohiane no wi na abofo beso anoko Abraham kokum na odefo no nso wi na osie no na oma nani so wo asamado no na wo enyina ye mu na ohunu Abraham achirichiri ne Lazarus se otri ne kokum na otia mu se eja Abraham humimobo na sema Lazarus manu mfa ne nsatia ano enkobo ensiomu na omfa mejuju metachrema na mirihunu amane ojaframa yimu na Abraham se oba kai se wote ase no unya hoto na Lazarus so die ohunu amane afi na
ne re achichi na wonso uhunu amane na ye nyina nanchen eku kese da ye ne wontam won a opese ofri haye ba munchen ntumi mma na wonso a wowo no ho ntumi ntra ema ye nchen na wose ene aje ene eja misre wo se sumanumanu nko mejafie na me wo merimanum benum nia merimanum benum na onkodi won adanse na wonso ama amaniye mu yiha ibi na Abraham kan se wo Mose ni adifo no ma wontie won na wose dabi eja Abraham na se obi firi awufuo mu kɔ won nkyɛn a na obesa kyerɛ won adwene na wose ni se wentie Mose ni adifo no a obi firi awufuo mu sɔre mpo a ɔrenyini amen amen great just asem we ha sa parable ya amanfo atikino in different dimensions na say there is life after death wa wanya papa no be ko bunsam gemu wa be bone no encheche we ekoso pa ebinmu Christopher bi krampo gidia mfoni be na this particular parable yi echre yo me da say adofo ye de enchia ema ye nyina ye ho e wo Yesu din mu ne din kan no ansa na meko parable we so no pese me kan asem ba ko bi edi animu ba ko mienu bi yeah ne din kan ne se ba bia yeduru e wo ye disua mu sesie no eye ba bia esese ye nyina etimi ebie yadwen sir let's be honest and open our minds that's right to know the scriptures okay yen kai bosem no a or see you search through the scriptures number 1 and for it you think that is where you have your salvation that's right and that then I used to this to us said that is what that testifies of me searching through scriptures is different from just reading it it yes ankasa admit say there are people who are ready so almost search it nana or quote from Isaiah in Isaiah chapter 8 verse 20 or say to the law and to the testimony if you do not say it according to how it is or this word it means there is no light in you that's right munni adanse ne mmara no echi so wan ka no senia asem no te a na che se han bi animu mu so say hampa do senia adhering chiwo adhering che wrong that is a wrong interpretation in fact a high animu there is no light in you adhering che ne another allusion say adhering na ma han it no can say it na people think say one kind of say any can say we it do we dey na say all kind of say that is not the interpretation just say han bi animu and again Isaiah chapter 28 verse 10 meaning say bia wetin bia sam enti abedi we di kan ne say ehun hia say ba bia yeduri very make us say tough to the mind ya on tinyame as ti Isaiah 28:10 no 28:10 Mratia ashade ti ashade ahakakra ehokakra amen brofo say brofo say for precept must be upon precept yes precept upon precept line upon line line upon line here a little there a little line upon line me person me kire ni say answer na ye beko sa passages we ya it seems like a contrary to idea no say say untimi mfa only one part of the Bible na umfa nye doctrine on the immortality of the soul because this part no as I say for the entirety of the Bible from Genesis to Revelation toto ho ehwe say asem a wo kan wo hai any Bible no support to Bible's idea say obi wu a o te sen and until I me no madi kan no it is say back to ne Yesu kan wo hai a na edi kan na say yeti ase say yemfa asem no mako na edi kan say yeti ase say what Jesus said there was a parable it is say wakwa himfie ana oni obi kasa na wafa abasem e de atoto ho nsem no ewo mu no nyina no utimi hu say
ensem no enye asisem a asie eye real but or the abasem ejina ho ama asem bia opese wo di ending asem no it is sometimes ye nananom no omo befa bibi ti se anansesem o se na kwaku ananse efre ne bantikuma ene ne yere asoya na otu omo fu se obewie no na the moral of the lesson ne say bia nyansa dodo ni nipa ba kutim sa obewie bia okra ekoye sei but ye nim se okra nkasa ye nim se emu nyina etena ase no emu adodo ni nyina eka sei but ye nim se emu ano omo nkasa did Jesus use this parable to convey a message in the end of the story but say ye be fa de na say ye fa literally and ye fa ne say ni amanfo ka say sa asemo Yesu kan ye no kurenti obi wo a okọ Abraham kukum se ne ye kan no a number 1 ye bisa ye ho nsem bisa pa che wo wutie ma obumfu no ye kan ni ye bisa ye ho nsem ye fa ne se ne Yesu kan ne ye real Lazarus ni sikani no asem no e sa na tie man bisa question or say Lazarus e ko pa aduane adi e na asem proprowa no wanya bi ani asem proprowa e na enokura wanya na nkraman e betafri ni kurum se uko Jewish tradition mu a Jew according to the Old Testament laws no Jew is allowed to eat from a crumble of enuane a apofo enunti na oba no a ofri oba no refi baby Samaria Samaria o say be ref me person me go to wrong but oba no ba Yesu o say onya Yesu say jese enkraman enkraman ye de ma wo enye nipa it goes against Jewish tradition in that sense no Yesu ago against ne wo ho enti o say oh na say a propose gu a yenso enkraman so timi ye den enkraman so timi dibi enti first of all say enye literature say it wasn't the tradition of the people against the law so no matter what you yesikani ye den utimi man enkraman metaphor bi epromu emman crumbles number 1 number 2 owu ye no o say na owo Abraham kukum ena sikani no so ewo hefa amane hunu ekuro jam na epese kire yen say heaven and hell eben ho which is not true it can never happen say heaven and hell eben ho be offense be keke be o say you be na monkum na de kan number 3 say obi wo heaven a otumi kasa kire obi wo hell emanite yes it is not true that's right number 4 say obi wo heaven na ohunu amani hunu obi kom wo hell de a na ni anigye no a ye say ye ko wo heaven a ye anigye no e wo he ni ho na say obi maame a wo bobra abonyame bra fa Yesu say owu na okọ heaven na say ne ba wa ye criminal wan fa Yesu ete hell she esu etie mu frɛ ne maame na ne maame timete na se ohwɛ no a ba time ben na ni beje se me ba nhye na me mani nyi wo heaven dabi number 4 so obi timete ne nsatea timi bonsuo say etra munku ni koma obi wo jamu ma ne tafre enom ma ne yeye dia I don't know what that can happen that's right it's in some okai ni nyina no eya bebude enya dia esie but no they back in the end no abema a very powerful message a powerful message actually say or say any ma mensan free awufuo mu ha na menko asase so nko kan kire wo mo say na tie or say there be you can't do that yes until you can't do that and say ne media mo no ano eno a ena yesenka omu betie adifo no a eho no anka no ano no se wo mu antie omu a na ufre awufuo mu kura san kwa yentie the message was not about the state of the dead right. The message was about the fact to say our chance is only on this earth that's right eti obi enfre awufuo mu nsan ma embe ma another message he say Yesu person kire say it is impossible that's right say mo kan ye ni nyina heaven hell men obi te heaven na onhunu hell ena munyemonku bi ena wo ho na Abraham ne kukumu no eyesen Bible no so akire say Abraham kura wa asase so a o twen na temu sa eti Jesus was not lying, but he was using a parable. To send me a chire oba revelation. Ebe yi noma e wo ho last week me kai say aponko a omo ye fita ene wo mo a omo ti sei no
womo nyina no omuni heaven ho but a symbols original ho ma bribi. That's right. Sa na odi we so ye symbols. All right. Eti enye Lazarus bia oti Abraham bia kukum. Ti obi wa ngoka so kotena Abraham kukum. Ye nti Abraham kukum. All right. Ye kan atemu. Oya ma yen hu say wo wiase mu. Ye wa sikafo, ye wa hiafo. Ye wa social class. But oya ma yen hu say obi ankasa ewo chefa ewo nyame ahene mu. Ena ansa na obi bewu no. Either say ye bewu and say yes beba na mema ya brabo to etwa. Enye ye wu na ye ba be decide say ye nyankwa na say ye nyankwa. Nti ema ye hu say se nya etie bia no. Se ema ye ho kwan a ye wo chance. That's right. But enye ye wu wi an ye be decide say ye be ko heaven and say ye be ko heaven. Great. Me that's it. Adesua we ye challenging lesson. That's right. Ema me no mi no. Ye de bia na ye nim Bible no kakra, nti ye beti ase kakra. Na ye mu bin ma o nim Bible mo be fa ne sa na ode ko ya na edin pa ye nti na adesua na this tifia se ba say it was a question mark no say abebudia ebobra and ebobra ampa na me no mi no dey at the long run you be won say emobra asempa na nyame ka na say Yesu Kristo dey church ne ma say dey be ye ni be da ho wi Abraham na obi a wanti ase a wafa babu sem we no dey adwuma dey na adwum na be den enti adesua bi ti say ya say nyame na ma enti ase e be timi dey a church na afoforo aye dey ati ase efri say dey ka na ahenie mu ho no enye ehiafo nkwa na beko nyame ahini eskafo nso bebre beko ho so I tell me no be no ho because ko kan say bi obi beka say bi a be usika bi wonti ene me nya de menko ene bi a me ehia ni ntima me fa hia ni musa na ne kra na me wu ebe de abeshna me nti adesua na Yesu Kristo de ma me no mi no a che yenden ni ene de ho ni asua atresem ni yi ate ase se de be ya ebe de yanso betimi de a kire afofra ma ma nya nti ase wonu yo me that's pa ma ya de abusiafo se ne ye nyina ye nim sa sikani ne sa Lazarus abasam na wokan wo ho no se ne mabofo na church no memfa tra sa ne ya bebudie yento aso na fe yensan hwe another one sisi ye hu sikani no Lazarus de no se ne esi kone se ne mosi achechemu mu another one no nso ne nchi ase no ne nchechemu mu eba abra baako daagin obeka ne obeka me ho paradise no sa asem na esi o yemfa Luke 23:43 Luke 23:43 na fe yemfa compare John 20:17 say densi be John 20:17 no na Luke 23:43 no o see na wakatra ne say no kra me say we say ne obeka me ho paradise ho amen amen afi yemfa ntoto John 20:17 John 20:17 no me enti nyame asem Yesu se ne say nkame na me nyame nko osoro meja nchen na ko minuanom nchen ko ka kire won se mere beko osoro na fe yensan hwe John 14:1-3 no John 14:1-3 no be ye ayibia on kan because ye dey be hwe ye dey be toto Luke 23:43 no mama akoma ntutu munye onyankopon ni na menso munye meni tabia pi wo meje fie sentisa ankamakama tremu se merekoma kosiesie beebi mama mu na se mekọ na mekosiesie beebi mi mamu meba bio na mabefa mu akọ miara menchen na dia me wono monso mo abaho amen amen yemfa sakin kanse mienu ya kan wo John yemfa to Luke de na bo she a Yesu Kristo she konfo na no ne sen wo se ende obeka me ho paradise no ye be kira ase ese nse sa enenu ntina ngofo dwen se uwu ya na wedru ehonu because Yesu ko sa da no paradise bi so wo ho osuru no na mo agin se paradise uwu a uwu sa da na bewu na wo ko because atampa Yesu kan no no se ndua ne so no no onyampo nko osuru o kan ansa no no bewu ama Yesu ni 3 days also ye ni mpo odi asase so 40 days ansa na ko back enti asam na no kan no pa che se sa da no akwa ni salvation is assured and secured even though na wo no Bible just say Boniface any unkonko humpa ye boy ana nyankopon we wetie
nti na onyankopon etie ni mpa ebo se ampa odi ahunu na kan asasam ni wodwanse na wanu ni ho ampa because ka kire ba ko ni se ye die ye deserve ni ayenya na bo ye die onye eboni bia nti oji tumi se Yesu Kristo pe na obetimi age no nti na Yesu so assure no instantly say the born no or the achen no beje no because that no nti na brabo to twa nti nese na wo wi ansa na be decide nti no nyankopon de hye ni nkran say wate ni bible no de ni born achen no obenya nkwa se oba second time na nya sa time na owu no yo okay that has pa we ni eno so ye bibi amanfo gina say ne people are dying so and no way or paradise smiling Yesu Kristo or the banyen for na no owu no na ye or shine try say ono de won hu instead said owura na timeje nkwa na timeje nkwa dia even though so owu na so mra meba biom no obenya nkwa enti Yesu Kristo nena no kan ne dey no ogina that was a statement that woye ne ne say the ekoso nyina na ye ene na AC enti na me catch them o say okay me ba obenya nkwa enti no Yesu Kristo enkyere de bonye nima ne ho say ne ye okofi say Yesu Kristo no say de nkenkan sam na ye hu ye no wo so owu ye cross sorry ye na suafo ne nkrofo ko so mo fa mo tanka no nyankwa na gya nchen and I John 41-3 no so was okosiesie ba bia amaye no abede obefe yakọ it say nene na nka nipa ne beko paradise anka he fa biom no asiesie ba biom na wo se obeko esaba it na just Yesu Kristo ma ne kura ne ho eni fa so ma me no bie no ba na Yesu Kristo ma ye ho se de bonyafo na wo wu no ene de wo wu na so bre bi be ba amesa ba biom a me ne nyina na bone ne se de wonu no ho abde a che ne nti me ne nyina benya enkwa e wo ho. Yes, me da se pa confidence say wa cheche musa ma me ye opening hands yan koy enti benefo me da mo ase stage nyame nhira mo nia me de e ka ho ne say woni obi e kasa wo ehu a ni obeka ne say akiro nso no kura me se mo say enne wo beka me ho wo paradise and that is the statement here wo me boa English no say assuredly I say to you, today you will be with me in paradise. And no kind of sao because sana yakiro no tia then I will try say. Yes, and say the original Greek language na yakiro ye Emma ye translated by English no. Any punctuations no English you won't be. Different. And I be nim kura. English no and yanka say translations of the Bible no. Obia at the background of translators, or when you're it's those who actually believe in the immortality of the soul, almost your translations nibi. That's right. And therefore, where you place the comma, changes the whole sentence. That's right. It is a comma na we say over Bible no now share English no. Most assuredly I say to you, comma, today you will be with me in paradise. I change the whole sentence. I should say or can say eneya wo ye no na be paradise. But then say who place comma no before behind the today no. Now what can I say? Most assuredly I say to you today, comma, you will be in paradise with me. Like I'm promising today. Exactly. Now, and that's why change statement and say eneya me no wo ka say me sha wo bo say kwan bia so obekam that's paradise. Whatever time no it be no. And so me can Isaiah 28 verse 10 no. Precept upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line. Here a little, there a little, hakakra no. Then you go back to the whole scripture na bisa who say that statement no baby obe place come no emu de he na ne Bible no harmonious. That's right. Any Bible no ekope. Then it means that you have to place the comma behind the today. If you say look no or Lucas and Pauya ye kenkan yi no. Ono an ekiro the book of Acts. Or you see the word na your friend no Sarah Semeron, which is today. The word today no or you see no 20 times. That's right. 20 times in no. Bebiara obey you for a verb. No. Adeyasem no. Adeyo no eba ewo today no enim emanachi.
or you soon 20 times 14 times or you soon won nanim before adeyono and before today no e manechi enti ne na ye oka ho asem oka se meka kire mo no meka na ya adeyono enu na oka efa today no ho eye today no qualify adeyono a eye meka no enye ubeka me ho no it 14 times he used it before and not after the 6 times no you soon after no he was talking about a different thing altogether. It mention say you place comma no it makes sense. And when you want to place the comma, you have to look at the whole Bible theology. That's right. Say if you Genesis go see Revelation, yesunya be see nature and say onipa wu a asamando a wo no uni any knowledge uni bibia obi wu a wawu. Nti mention so say ne kan ya no say yesu nso nim say one no beko ho ya ko nkasa me kwa kosiesie amamo na masan abefa mo na oba no so de na ye kan ye nche ne nso say oba no de no o ka kire ne say obi aka me sign de so say o ka kire Mary Magdalene me mfa me ho nko kire meja na edi na nsa already enti say owu ye no today no o say nua so no ko ya ene it is two things either say yesu kwantro and anasem kan ne yante ase but yesu su kwantro it means say nasem no and na yante ase he didn't go on the same day. That's right. Yento aso ene another one nso a eno nso a bit controversial kakra yenhwe Philippians chapter 1 21 to 24 na fe yebeken kan Thessalonians chapter 1 Thessalonians 4 13 to 18 no yenhwe time a Paul nso o expect say you will be with Christ no sasa mo nso kan no ho no eno nso ye bit kakra nti country Philippians 1 21 to 24 no say na me die masia meti ni Kristo na me die masia meti ni Kristo na wowo ye memfa so na se honam mu asitina yi ara na menya adwuma mu aba ene minim mu die memfa na mihini nioma mienu yintam pe na mepese mituha na mini Kristo kotina efise enumum na eye papa. Amen. 24 ne kan 24 na honam mutina die munti ehun hia yi. Okay, me da se pa ye beba so ye hwe Thessalonica wo me di kan so last week can say quotation we be san kan bi 1 Thessalonians 4 13 to 18 no we me enti nyame asem on 1 Thessalonians 4 13 was na anuanom wana wadeda no de ye mpese yesim so na moro anho se wana woni enda so no na se ye gidi se Yesu wi no soro biom a sara na onyankopon de wana wadeda no nam Yesu so beka ho aba na ye de ye nam Awurade asemu na ye ka kire mo se ye na ayetete ase a yareka akosi Awurade ba mu no rensan wana wadeda ne ho if we say Awurade no ara de osebo obofo panni ne nyankopon totrobenso frisro besane na Kristo mu awufo besore kane ansa na abefa waba befa ye na etiase na yakai ne wonyina mununkum mu se enkohia Awurade ewiem na saa na ye ne Awurade betena da enti momfa ensem nkyekere mo hore amen. Great. Enti no ye show okone Kristo akotena no saa sem potin na Paul kan wo ho no abreben na o ye expect say na o expect say ni Kristo be akotena no ho no asem na etesen. All right, again topics are here and this week in topics are ebimo ejina so enti ede e propound say onipa kra no wu a onwu onipa wu a onwu that shall not surely die. Genesis chapter 3 senia obonsam kai no and this propoundment no obonsam back to aso aye no saa if we say as I say we can throw no to aso na nipa nso beje. These are some of the things that you free crossem no mu a look contradictory but enye contradictory but a contrarily
statements from what sene can and enchirase yes enchirase nia etie no asem omu gina so pa ne say Paul can say in verse 23 it's like 123 no yeah Philippians 1:23 no na mi hinini oma mi ni yintem pe na mi pese mi tuha na mi ni Kristo kotena efi se enumom na eye papa amen great pe na me pese mi tuha me Kristo kotena me pese me fa brofo no na me hwa ade Philippians 1:23 yeah 123 no yeah King James version no yeah for I am in a strait betwixt two having a desire to depart and to be with Christ, which is far better. That's right. A desire to depart and to be with Christ. It's your more as someone who can no. This or departed there, not straight away no. Or Christ, but as some ben and Paul no one kasa waka about it, and I can kind First Thessalonians no. Yes. Every ben or say. Ebra Yesu Kristo no ankasa ebepie no ena ye na ye te ase ene wona wawu no be sorry wona wawu be sorry kanane na ye na ye te ase so asesa nten so sa bre no mu ena ye ni Kristo beko akodi de bre dada which means say Paul was not talking about the timing. Okay. He was talking about the events. Enya rapture. Time on one or can Paul na agreeing time no so. Okay. Say every say me wu ya no meko. Paul never said that. But senior me pede say meko na me ni Kristo akotena. As to what time no Paul didn't say it. But they are trying to put something in. Nienti etesa say Paul was actually looking at the event. Now nienti event and say obi wu na the next event ya will be who biem Kristo. Kristo beba. Yes sir. You say what done was sorry. And say what da. Ye yan kura no say wo kai a da wo be da wia no. Wo so na ye wo fufu a office anopa. Na anopa say na ye wo fufu. Because the only thing you see is from the time wo die. Obi a okoko ma. Be say 2 weeks or so. Na onya na ye ho hospital. O say no bi say o say na wo hospital. Na say hospital there. Say me ba no pay. Na then na dream mu no anope your buy no and so wadi 2 weeks so wadi onim so wadi 2 weeks nti obi obewu asori bia no owu sorry mu no na dream mu no the same time no owu ye no that event no and the one dream and unti Paul was talking about the fact to say mekoda ne American and say meko enti in Timothy na mfa we nka to say na be ya enye you know in 2 Timothy chapter 4 verse 8 2 Timothy 4:8, you know. Also, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. That's right. It's what he means, and then say, Paul no one can say ni mu say owu e na on sorry nko baby. Okopano mako americano matu gidie no makura ne aka me no ene ye den enkwa abutri no a tena ni wura no de be ma me na dabe no de be ma me eda no dabe ye dabe a those who love his appearing da obepa no ene o de be ma me so Paul will not contradict himself and say me wu ya me ko tena Kristo nche pesa me wu ko tena ho but what he wants to say obewu whatever happens between the da obewu any da Yesu be ba no emfa ne ho ni onu animu ne say obe sorry no the Christian that's the Hansen na Paul was say wufo omo wu na asafo no ewra akono na Paul e de ginasfo to omo efo they know say wufo de omo ni mo hwe na ye tete ase no na Paul e say we no say de tebia wa free mu no da bi beba Yesu Kristo beba ebe nya no omo akyere ni akonkomo biem enti ye hu ne say na sofu bi ka cham say o say petrol mo mu be 2000 years ago said the near can what say Yesu Kristo ba no sorry because na say Yesu kra wanche ye die ya no ma so what ye die ya no enti ye hu ne say 2000 years ni o enti ye so say be wu sa amre ya
yes you be hu say na se wo Kristo mu na da bi be ba Yesu Kristo be ba yes sorry e be ka ah na da ya sorry say na answer bi obi o koma toto no yes enti we futu anasa nsem bi na e koma me no mie no say said ye tie bi ani kwase ya rep ho omo wu no na no wada wa bre wa kwadwuma bre wada na da bi be ba Yesu Kristo e be ba sa ankrofo nso be de e be nyane ene na akọ nkwagye yo na me so ni America ni say Paul timi ka say na say o tini Kristo woni ne mfaso na me ne wo ye betimi aka sa asem na okay it dependi relationship no ni nyame ye ni ba bia na wadru no timi ka say okopa ne mako awie it say me no mi no say owo be fa ye na se Yesu ana se obi ka se Yesu bala se twan kakra na kire se bia na bibi o ha ye ntimi nyemu se ya nyemu a ye nim enti miniame di tu ye hufo ni se ye tu ye hufo se ye dana ya nsori bi ma na se ne ya the next minute Yesu ba e be ye mfaso ana yeah great yamre no tia yenko yenimu na fe yenhwe another issues and so ha ya dwen pa wo 1 Peter chapter 3 no verse yemfa 17 to 20 another controversial statement bi ewo honoma and so sene amanfo church mu no and so yenhwe yenhwese na chosom na kan wo ho na nhwe mfuni a ode mayen ne ntiase e wo se enya e wo chosom mu 1 Peter 3:17 to 20 no see na se opena onyankopon pese muhunu amane se papa yofo a eye chine se muhunu se ibonyefo efi se Kristo nso hu bone ho amane preku de etine hunu ma won a wontene se odiyan beko onyankopon chen okum no hunam na omanu tina ase honhum enum nso na koka asem kire ahonhom a wowo efiase titino oye asodinfo ebra onyankopon aboju kire tini twaniye Noah na oriye adakanum amen amen hasin so sene omu church no se Yesu honhom ekoka asempa na kire wona no wo afiase ewo honhom eno nso no ye be kire musan na chese asamando asem na sene omu pese omu kire etie ye be kire se musan sene okay mrenti and again another passage wona wodwen say onipa wu a onwuye ne honhom ana ne so bi ekotena baabi no omugina we so 1 Peter chapter 3 but all the free soro ho na eba no a Peter was actually talking about suffering ye huna mane ama awurade enti owie na ode be linki Kristo say Kristo nso huna mane ema yen na ne de no kura de nya mane keke osan di wu ema yen na oye a certain metaphor na allusion bi metaphorical statement no but one hwe ni ya se ne ye kan obeka se Yesu owu ye no ne honhom ekọ baabi eko preachi kire nkrofo bi a omonso gu prison ewo baabi but yemfa no makomako kakra na yen hwa de say is that the meaning what Peter wanted? Okay. Number 1 and say in Hebrews chapter 9 Hebrew for woman eti enkono gichemu adu no so enya adu no motwe no o say na senia appoint yesu ho say onipa obewu no na owu achi atemu saa na nyankopon nam Yesu Kristo nso ebewu ba kope e ma yen e na odi atemu ahye ne nsa eti first na say yeti ase ne say sene ye kan Lazarus de no a o say obi mfiri asamando meka hwe no the import nene say after we no there is no chance no and then our can why it first of all there was no business for Christ say okoka say much say omon sachira na omonye den what was the meaning the reason why Yesu be kwa akoka asem after we ye no ne honhom bi be kwa akoka asem akire umu a ye di kan di omogu prison dada for what reason maybe mu kire say na be ya ebedi adanse ama ahonhom nyina senia ono oba asase so no that is not true. Nyenti enye true ni say
if there is no reason for that, he will not do it. Until Obiawa, it has appointed to them. And you're not going bias because Omodium Comonia second chance. Omo can cancel quotation. What they don't do, they say they don't add the remaining one. That's right. Until you have a kind of twice one. Now you have what it means. Into here, it's like a sign, young sign can be a free verse 20. See, titi no. Oya asodin for bra onyankopon aboju twene no one na oreye adaka no mu emu na akra kakra bia osi ba wotwe nya enkwa ensuo no mu eno na afei ne nenso eno ne esubono. Okay, good. Jimo nso nkwa eye honam no ho fimu na imom enye ahonimpa ho adibisa Yesu Kristo wusoriye inti ye nam so ye enyankopon dia. Eno na okọ osro no oti onyankopon nifa na abofo ne won wowo ahoden ni tumi mu no abre won ho ase amano. Amen. Okay. Me point anam pese me ye no ewo the point no ye say o say na okọ ka asemo kire ahonhomo a wo mo ewo afiase a eye he for time Noah mreso oka asemo no wo mo ntie. Another question maybe say no say first of all obi wu a oni chance biem according to the Bible. Yes. Enti eno no ye out because Yesu onko ka asem for obi se o mesan mesakira ogo afiase already. Number 2, den na Yesu esane ko ye no Noah penso fo nkoa na okoka asem kire wo mo because efiri Adam so ebesi se Yesu no owu ye no na obia no ehwe Yesu anim so obeba it is asem no okoka kire ahonhomo a ana omo owu ahonhomo gu prison dia adentina efiri Noah after Noah fo no Abraham fo Israel fo omo aye boni nyina omo nso omo ahonhomo ho no ade na Yesu twa omo jaaye na eye Noah penso fo nko na okoka kire wo mo so it means no message ni nya ne yeti ase no it is deeper than that. That's right. Ne na Peter person wo kire simply and they say the word ahonhom no yusu ye no the Bible has used ahonhom so many times. Ephesians chapter 6 verse 12, no, for we wrestle not against the flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. So uko nia unyankopon enam Korinthofo nwoma edin kan 1 Corinthians 16:18. If you 1 Corinthians 16:18, ono so say, for they have refreshed my spirit and yours. Therefore acknowledge ye them that are such. Paul onwu ye no. Ofre ono ane ho say ne honhom. Ena oduru ba bi no in Galatians fo nwoma no honhom nyuma ene honam nyuma. Eti honhom no oyusu ma enipa. And the mention of the antediluvian people ye Noah breso for no e kire say wo hwa wo say emra o de nyankopon abogi kire o de ma o mo ka asem no emra na o ye den o ya adaka na no enuti prison no yusu wo ho no enye honhom bi a o se ne honhom ko ye boni afiase da boni afiase se only 8 souls. In fact the word no yusu only 8 spirits and a souls in nyankwa spirits na aka ni nyina na souls na aka ni nyina no omo ye den essay but boni de omo to afiase say onyam Yesu Kristo e de nasem nam Noah so eti in natural sense no Yesu e de ka asem no kire wo mo eti Jesus had spoken through Noah wo mra na oye adaka no mu no pa che ya san kan ho biem mra na Noah oye adaka oye 120 years for that 120 years no the people were imprisoned in their spirits. That's right. And by then, no, they didn't listen to God. That's right. And until they were condemned to destruction. It's and yes, yes, who you understand and son of the who you know. And I home call if you say because if you have something called no credit and Quebec such a home but where they also know what for no I didn't hear no for no. If you say, Mra, oh yeah, that can. They were imprisoned in their spirit. They didn't listen to Noah. Yesu mum na o kasachire wo in essence. But omontie no. Yesu won say nwu nko engo kan chire obi se sakira wadwen.
na memfa nkwaje fi se owu achi eya timbo. Great. May I say, opening handsome say, Yamreno at Chiang, Kakra, Yam Sheni, dear, another controversial issue, the contrary passage, Revelation chapter 6, 9 to 11, no. Revelation chapter 6, 9 to 11, no, and I see and share, Sunny, a small can over Accra, woo, affordable chiano, I say, Accra, be a more affordable chian, no more, they are crying. Yen show mon so send your can work on. Patch 96. 9 to 11. Now, tin so I know to sunum anono. Mehunu 1 hour Yakopon asem ne won adanse a wodi enti okunkum won no akra afaribochia no ase. Na wodi ne kese tiam se Erade tumfo okunkum ni nukofo. Ori mu aten. Na wori nto won a wote asase so ne no yen moja no re kosi daben na woma won mu biara atade fita na wakatre won se monhu me bretia bibio enkosi se won mumura kwa ne won nuanum a obekum won ti se won so dodo beso ano. Amen. Great. This is another issue. Na the Revelation ehun wa say looks as if the picture or painting or her HS matters. More ye kuomo ye nam Yesu Kristo so akuomo no wo huomo so mo wo aforibuchi na say no mu tiamu esuchire rade say no mo ma ye say da ben e na odo mo ketua bebro mo na ye ho atoye those can that's the picture John painting and also no et say controversial verses na ya kan say bra kem kum ebe no si unwa moja esu osreso enti ti se ne kan ya di etoto ho ke enti se nkan kofo no ba kun di esi onipa yete ni no work of heaven nti okọ di ade na omoda sunsun e wa for bocha na se ana for bocha npo ya those time titi bra na edi ejina homa oji a yesi bebe ya dia etwa titi ampo ye ni afori bocha bi ti afori bocha be na omuti ase yesu nti opa kire se ehye omo ya papa se even though ugu krampa oje bi wo homa na ye mi so bi ameti wona menya ne pa ehye ka kire mi se eyesa me ye papa nti se wan hwa mi wu a menya baby papa nko because abonefo ne ye bebu o matan nti ye nsem a emu edu verse pese etiase a agi se ye ben nyame ye because that no kasa in parables no na see for so bebu say na say na mo nso monti ase so mo me mponti ase mo ba me adenti na monti ase enti ye nsem bia say bible nti na kasa ye nyina asem ba akoso emfam embua asem bible mu so say na da kan hakakra no ebebua nti nsem bi wa yesu kan de ya abasem e de a kire ye na de atoto ensam ho ne abrabo ho banya se ne oka ne nya sanete aha nkaka mesa yo me da se yesu ya ne ne nyina na e obibi bi a ne nyina eko edimu ana edim ne nyina akotene se bibi se no se de amanfo te no ma se no sa na nyankopon na se yesu pa kira na enye sa na no pa kira ebi wo ho a abebuo se de nyina ya kan se o de gina ho ama bibi because obia no a wufu okra ebesu they have done omo aye omo de ekọ otaimu na omo nyina ewu a omo twen da Yesu Kristo beba na Yesu Kristo di obi aketu ma nti adeso Yesu ye kwa no ma bi ho a ebekomu akoma yenwie da na enso megede se nyame ba me enti ase na bibi etese ni ade esem ngoma no etimi ate ase etimi de abobra na yenso yewu a etimi akotwen a yemfa na omo a ekọ so owi ase ne the amount for kind ntina adeso ne kai bosam ne de ma ye yenhwehwe kyerosem no ti ya hwehwem na se kind saa ye beti ase saa ye de no ma be adwuma enhye nyame anmunya na hwehwem a betnya nti ase ye etimi de abobra awi ase wem nia me de toa nia minia no mo akan die no se eba another statement no se omo akra esu aforobochi anasinti akra bi wo ho a omo etimi su that is not the issue. The book of Revelation, Onyankopon de ma yen say, emwa yen na yenhunu what is going to happen ewe yebre mu. E free Yesu Kristo so and John breso ebisi say Yesu beba. Na all the symbols
anaasɛ nneɛma bi na gyinagyina hɔ ɛmaa yɛn eti sɛnea chapter 6 hɔ a no na ɔka nsoano ahodoɔ nson no ɛho asɛm a yɛduru ne ɛtɔ so nsia no a ɔka saa asɛm yi no nsoano no nyina sɛ yɛte ano a ne yɛbɛba biara no ɛnyɛ bibi a ɛyɛ usual eti yɛte bia no apɔnkɔ fitaa kɔkɔɔ tuntum ɛne nea wayɛ pale ɛna ɛbaayɛ saa apɔnkɔ wei ɛnyɛ adeɛ a yɛbi wɔ hɔ mehu pɔnkɔ kɔkɔɔ da because these are symbols ɛna saa apɔnkɔ no hu wɔn wɔ soro no this ɛnyɛ apɔnkɔ ɛwɔ heaven ɛna again ɔmo san te foforɔ ano no uhu nneɛma a ɛyɛ symbolic bi a te sɛ atiasefoɔ nan ɔde mmoa bi na gyina hɔ ma ɔmo saa mmoa no ɔmo nte heaven as mmoa ɛyɛ symbolic gyina hɔ ma bibi wokɔ baabi a ɔbɛkyerɛ wo sɛ there is 144,000 ɛne nneɛma ne nyinaa yɛ symbolic te sɛ nea nneɛma ɛwɔ mu no dodoɔ no ayɛ symbolic ɛyɛ nneɛma gyina hɔ ma biribi no te sɛ wakɔ Revelation 13 a ɔsi aboa bi a ne ti nson na mmɛn du saa mmoa no yɛne ɔmo nte asase yi so enti there is no way ɔbɛkɔ akɔ ne nam na wahu saa aboa no ɛyɛ symbolic of something that's right enti ɔbaa a wofiri awia ne nsoroma bɔ ne ti na ne nan si bosome so ɛyɛ symbolic of something enti saa na saa afɔrebɔkyi yɛ ɔka ho asɛm yi a ɔse ɛno so na mogya no na yi no wɔ no ɛyɛ symbolic ɛnyɛ literal sɛ yɛ literal deɛ a ɛne sɛ na Easter akeka yɛ no then the question comes say obi a wawuo a yɛku no ɛwɔ nya Yesu din mu na ɔda so ɛsu ɛtia mu freda yɛbɛbu atɛn he should be in heaven isn't it ɛne nka heaven so nyɛ baabi a yɛnigye but Jesus say heaven yɛ baabi a anigye wɔ hɔ ti sɛ ɔda so wɔ hɔ esu deɛ a na kyerɛ sɛ it doesn't make sense that's right because ɔsɛ ɔbɛpopa yɛn niwa mu nisuo owuo ɔyaw amanneɛ osu ni hɔ biem those people are there still crying ɛno nti ɛyɛ symbol a ɔde gyina hɔ sɛ afɔrebɔkyi a no nyinaa egyina Yesu ikumadi a wodi maa yɛn omo akra na osi ohun se omo ho no enyina egyina ho ma say God has not forgotten enkosi say omuru akwa no mu nyina yebeku omo aka ho no saa bere ndu a onyame no ono ankasa obeye ti normal yehunu revelation ho no they are very unusual it is ana okase wokra wo aforobochi ana se isu a it is still unusual a symbol a original ho ama na Nyankopon epese woye great madam asem say yedi edition no ebe etwe ha say mabo hombodin pa sanse edition we no ye nsem bia amanfo bi efa trosem no mutu asem no efa baabi na kyese omude ka omo nso omo nsam basa e de trosem no mu a kyese enye sa na trosem pese yenya ntiase meda se mabo ama yate adwene mu ama yetimi ate ensempo asepa ye enti no onyankopon enhyira mo next week no ye de addition to so do and so ede ebebrom next week addition no we no ntwa so se asamando ja awodo onyankopon enhyira babia o biara katoni na densi enhyira so emaya komi empaye yede was nyametumfo ye wadom ne omobro ho nti wabedi animu am ye de addition yakwawie addition esuen ne mu dopa yi na ntiase be free Kristo ho na aba ye ne atiefo nyina nkyɛn tibeye adom ne moa ne bema nyansa ne bia betimi de ate addition ate ye timi aboye bra yi na opia ankadbanyafo ate sɛ ye wo si ate ase a ahyɛwde konkran munyam ye da basepa wakonya enya no wanim e wa addition a ɔde ama yi wɔ Kristo Yesu dem nti amen amen